chuak kephek rok, hai khe ba chuak nwngkrak rok, borok yakarwi maya wngmani gotnano chwng khwnalaianw. Khoroksa borok hwno, bo belaino chuak thokjak kwrak, chuak nwngkrak, chuak simiya, joto kephek manwino bo belaino thokjago. Hwnkhe bo nwngbrum chabrumno bayarok bai bulaio, phek kangkhe toko. Bayarok bai bulaio, khuk sitra sao, buino kutugo. Nogo phai bo haino bo bihik bwsano jala rio, buma buphano jala rio. Hwnkhe omo hai khe ekbare santi kwrwi hino. Bo je jagao kephek wngwi bo je jagao thango, aro jaga mungsa mungsa gotna wng bunai. Hwnkhe no a borok bo niji bo ang mo nwngwi chawi belaino derai tongkha hinle si tongkha do. Hai phano bo a kephek manwino yakarwi maya wngwi tongkha. Ekdin salsa khe bihik tam khaikha hin, a borokno tlangwi khoroksa pastor ni aro tlang thangkha hino. Hwnkhe pastor no thangwi saikha ta, boni omo hai omo hai problem, mane bahai khe yakarwimani cha, kisa kok burdi phano kisa rohogra di. Hwnkhe no pastor tam saka, khwna phaisidi hini sai rohogra kha, khwna phailai di, hichangnai nwng rok. Hwnkhe phung ai kheno thanglai phikha hino borok. Thangphuru kheno pastor tam wngkha, borok jephuru thango, tam khaima sa ai kwchwng phaikha hwnphuru khe buphang kwbagwi tongphu. Hwnkhe no pastor aphuru kunu somadan saya, bo kok kok sayo haino buphang simi kwbagwi khwna phaidi hwnwi sai rohorkha hino. Khwna phaidi, soni phaidi, hai phaidi no sapta laikha phu. A sapta jephuru laikha aphuru khe a je a chuak nwngkrak borok bo jolijak kha hinwi sao. Pastor no aphuru khe bo kok reply rikha ta. Tamo nwng ba, chwng ba nini aro hama hai somadan bagwi phaima ba. Tamo nwng ba khwna phaidi, soni phaidi hinwi nwng ba sapta lairwi tonikha. Sana khe abo sadi. Tamo phaibrum nwng ba buphang kwbak kwbagwi khwna phaidi, soni phaidi, tarik mang ba nwng ba rwi rohor. Aphuru khe a pastor tam sakha hin, hai khe kwbakjak khai. Ang buphangno kwbagwi tongya, ang buphangno romya, buphang se ano romwi narwgwi tongo hwnwi sapo. Hwnkhe no a kephek borok, o chuak nwngkrak borok uanajak kha ta, hai, tamo kok abo? Tamo buphang bo nono romna kwlai? Buphangno ba nwng si romya diba? Buphang kunu sono romwi man hai da? Omo nwng yakarna khe yakarwi mano, nwng romna khe romwi nini uporo se bwle. Aphuru khe pastor sakha ta, "Ei, ang o kokno no aswk sapta lai nono bujokna naimani, nwng dakti busu busi liya," hwnwi sakha phuta. Khe tamo ba bahai ba? Au, o buphang ano romya, angno buphangno romo. Thik amhai nwngbo haino bini sago thepai saikha ta. Bini bagwi se aphuru to somadanni kok salaimani, o kok ringlaimani ba. Chuakno, chuakno no romya. Bo nono loi khlaiya. Nwng se chuakno romwi, nwng se chuakno loi wngo. Tabuk chuak do nono yakarya, na nwng do chuakno yakarya? Chuak kunu din nono romwi da loi khlairwi tonba? Nwng se abono romwi loi wngwi tongo. Anytime nwng yakarna khe jephuru phano yakar manbla, hwnwi sakha ta. Aphuru khe a je chuak nwngkrak borok, bo srai chakhe buchikha ta, au. Aswk din kwdwngma ba ang mang se romwi om hai khe loi wngwi tongbla. Anytime ang yakarna khe ba yakarwi mano. O manwi, o manwi ano, o je ang je manwino loi wngo, a loi ano romya, ang se loino romwi tono hwnwi bo buchikha ta. Omo hai. Hwnkhe omoni moral lesson to tei tamo sanani chwng o story ni bisingtwi srai srai buchi tongo. Naidi chini gana gini o chini Tiprasa, specially chini Tiprasa rogo mane kephek manwi chakrak nwngkrak chwng naibai maya hai se. Kwbangma borok tongo, nwngwi chawi jurang waijanai, bulainai, toklainai, bui bai buino khuk sitra sanai, kwbangma borok amhai chini para para o nok gana gana o tong amhai. Hinkhe kwbangma borok nokni bororok yakarnani muchungjago. Bahai khe yakarwimani cha. Bekti a phegwi tongnai bororok bahaino kwbangma borok yakarnani le muchung, hai phano yakarwi maya hwnwi salaio. Phadi o story no borok thani o share khai di. Naidi, chwng loi no, loi chono romwi toniya. Chwng se loi no romo. Chwng a je loi yakarna hwnkha hwnkhe yakarwi mano ba yakarya abo chini oporo se. Chwng tasing buphang. Buphang chono twi kun din kwbakya. Chwng se buphangno kwbagwi romwi tonwi. Thik amhai, loi bo haino amhaino, loi bai romwi tonjak yawi, loino se nwng romwi tonwi. Jephru o loi ani bagwi hamya se wng tongkha, nwng jephru sirwgo, abono yakarnani khaidi. Chwng abono yakarwi mano, chwng chasing buphangno sama hai. Amhai ta. Hwnkhe aboni bagwi phadi, loi sitra, a loi bai chwng deraui se tongo hwnkha khe, a loi no chwng yakar manwi chao, hai diba? Hwnkhe chwng o chwng kaham khe story bo khnakha, a loi bai chwng romjak yaui loi no se chwng romwi tondi, omo hai ta. Hwnkhe abo hai kheno phari kwbangma swrwngjaknai kokthairok khnanani bagwi, nainani bagwi norok Sikla Jorani Phan YouTube channel no subscribe khlai lai di, share rok khlai di, tai chajakma chajakya comment rok khlai di, hai khe norokni comment rok nukha hwnkhe ang bo haino bwkha sarang ta ko. Hwnkhe thik omo hai kheno chwng tini pailai siwano, next time haino hai norokni bagwi swrwngjaknai video tubui phai phirano. Tinini bagwi aswkno hambai.